Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Hari ini kita akan menceritakan kisah-kisah tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat-sahabatnya. Dengan kita mendengarkan cerita ini akan menambah ketaatan kita kepada Allah, kecintaan kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan rasa takut kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab sahabat-sahabat ini, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ini adalah orang-orang yang sukses, orang yang diridhoi oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan dijamin surga oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sebelum kita menceritakan kisah ini, jangan lupa di subscribe, like, komen dan share konten ini. Kisah tentang Utsman melarang sahabat untuk melakukan pembunuhan pada hari Ad-Dar. Dikeluarkan oleh Ibnu Sa'ad dan Ibnu Asakir dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, katanya, aku masuk menemui Utsman ketika ia sedang dikepung oleh penentang-penentangnya. Aku pun berkata kepadanya, ya Amirul Mukminin, pembunuhan adalah halal dilakukan sekarang. Utsman radhiyallahu anhu berkata, ya Abu Hurairah, apakah kamu suka untuk membunuh manusia semuanya termasuk aku? Aku menjawab, tidak. Utsman radhiyallahu anhu berkata lagi, demi Allah, sekiranya engkau telah membunuh seorang lelaki, maka seolah-olah engkau telah membunuh seluruh manusia. Maka aku pun pulang dan mengurungkan niatku untuk memerangi mereka. Dikeluarkan oleh Ibnu Sa'ad dari Abdullah bin Az-Zubair radhiyallahu anhu, katanya, aku berkata kepada Utsman radhiyallahu anhu, ya Amirul Mukminin, engkau sekarang berada di kalangan sekumpulan orang yang pernah dibantu oleh Allah dan dikaruniai kemenangan. Oleh kerana itu, izinkanlah aku untuk memerangi mereka. Tetapi Utsman berkata, aku bersumpah dengan nama Allah, tidak seorang pun yang patut dibunuh semata-mata karena aku. Dalam riwayat Abdullah bin Az-Zubair dikatakan, aku berkata kepada Utsman radhiyallahu anhu pada hari ketika itu dikepung di rumahnya, Allah melaknat mereka. Demi Allah, dia telah menghalalkan engkau untuk memerangi mereka. Kata Utsman radhiyallahu anhu, sama sekali tidak. Aku tidak akan membunuh mereka selama-lamanya. Maka dinyatakan hadis di atas. Dikeluarkan juga oleh Ibnu Sa'ad dari Abdullah bin Amir radhiyallahu anhu, katanya, Utsman radhiyallahu anhu berkata ketika ia sedang dikepung oleh penentang-penentangnya di rumahnya, sesungguhnya orang yang paling kaya di kalangan engkau di sisiku adalah orang yang menahan tangan dan senjatanya dari melakukan pembunuhan. Dikeluarkan juga oleh Ibnu Sa'ad dari Ibnu Sirin, katanya, Zaid bin Sabit datang menemui Utsman radhiyallahu anhu dan berkata kepadanya, sesungguhnya terdapat orang-orang Ansar di depan pintu mereka. Mereka berkata, kami adalah orang-orang Ansar. Sekiranya engkau mahu, kami akan menolongmu memerangi mereka semata-mata karena Allah. Tetapi Utsman radhiyallahu anhu berkata, jika pembunuhan yang kamu inginkan, maka aku tidak menginginkannya. Dikeluarkan juga oleh Ibnu Sa'ad dari Ibnu Sirin, katanya, pada hari pengepungan ke rumah Utsman radhiyallahu anhu terdapat 7 orang lelaki di kalangan rumah Utsman, lelaki di dalam rumah Utsman radhiyallahu anhu. Jika Utsman radhiyallahu anhu mengizinkan mereka untuk memerangi para pemberontak itu, sudah pasti insya-Allah mereka akan berhasil mengusir para pemberontak itu hingga keluar dari Madinah. Di antara mereka yang berada di rumah Utsman itu termasuk Ibnu Umar, Al-Hasan bin Ali dan Abdullah bin Az-Zubair radhiyallahu anhu. Dikeluarkan juga oleh Ibnu Sa'ad dari Abdullah bin Sa'adah radhiyallahu anhu, katanya, Sa'id bin Al-As datang menemui Utsman radhiyallahu anhu dan berkata, ya Amirul Mukminin, sampai kapan kita harus menahan diri dari memerangi mereka? Mereka telah melontari kita dengan anak panah dan batu-batu. Di tangan mereka ada pedang yang terhunus. Oleh kerana itu, perintahkanlah kami, dengan perintah engkau kami bersedia melakukannya. Utsman radhiyallahu anhu menjawab, demi Allah, sesungguhnya aku tidak ingin memerangi mereka. Sekiranya aku memerangi mereka, pasti aku akan mengharapkan keselamatan atas diriku.
Akan tetapi aku ingin menyerahkan urusan mereka kepada Allah dan juga urusan orang yang telah menyalakan api perang di kalangan mereka kepada Allah. Kita akan berkumpul di hadapan Allah. Aku tidak akan memerintahkanmu untuk melancarkan perang dan pembunuhan. Aku tidak memerintahkan kamu melakukannya. Sa'id pun berkata, aku tidak akan meminta apapun juga dari siapapun. Kemudian Sa'id keluar lalu memerangi para pemberontak itu hingga kepalanya cedera. Dilanjutkan kisah ketidakmauan Sa'ad bin Abi Waqqas untuk berperang. Dikeluarkan oleh Ahmad dari Umar bin Sa'ad dari ayahnya bahawa anaknya Amir datang menemuinya dan berkata, wahai ayahku, orang-orang sedang berperang tetapi engkau hanya duduk di sini. Ayah menjawab, wahai anakku, apakah kamu mau aku menjadi pemimpin bagi orang yang menimbulkan fitnah dalam kekacauan ini? Demi Allah, tidak sekali-kali. Hingga aku diberikan sebilah pedang yang dengannya aku akan memancung kepada orang kafir dan melindungi orang beriman. Aku telah mendengar Rasulullah SAW bersabda, sesungguhnya Allah mencintai orang yang kaya dan bertakwa. Al-Bidayah. Dikeluarkan oleh Abu Nuaim dalam kitab Al-Hilyah dari Umar bin Sa'ad dari ayahnya bahawa ayahnya berkata kepadanya, wahai anakku. Dalam riwayat At-Tabrani dari Ibnu Sirin katanya, ketika seseorang berkata kepada Sa'ad bin Abi Waqqas tentang persoalan ini, apakah engkau tidak ingin berperang? Sedangkan engkau adalah ahli surga yang telah berhak terhadap urusan ini daripada yang lainnya. Sa'ad bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu berkata, aku tidak akan memerangi mereka hingga aku diberi sebilah pedang yang bermata dua, satu lidah dan dua bibir, dan ia mengetahui akan perbedaan antara orang yang kafir dan orang yang beriman. Aku telah berjihad di jalan Allah dan aku mengetahui mengenai jihad. Al-Haismi mengatakan bahawa hadis ini diriwayatkan oleh At-Tabrani, dikeluarkan oleh Abu Nuaim dalam kitab Al-Hilyah. Dilanjutkan kisah Sa'ad dan seorang lelaki dan mereka tidak mau melakukan pembunuhan. Dikeluarkan oleh Ibnu Sa'ad dari Ibrahim At-Taimi dari ayahnya, katanya, Usamah bin Zaid radhiyallahu anhu berkata, aku tidak akan memerangi orang yang mengucapkan kalimat La ilaha illallah untuk selama-lamanya. Sa'ad bin Malik radhiyallahu anhu pun berkata, dan aku, demi Allah, aku tidak akan membunuh seorang lelaki pun yang mengucapkan La ilaha illallah. Seorang lelaki yang lain berkata kepada Utsman dan Sa'ad radhiyallahu anhuma, apakah Allah tidak berfirman seperti ini? Perangilah mereka supaya jangan ada fitnah dan supaya agama itu semata-mata bagi Allah. Quran Surah Al-Anfal ayat 39. Mereka berdua pun berkata, sesungguhnya kami telah berperang sehingga fitnah itu lenyap dan agama itu telah menjadi milik Allah semuanya. Dikeluarkan oleh Ibnu Mardawiyah dari Ibrahim At-Taimi dari ayahnya, hadis serupa itu sebagaimana dalam tafsir Ibnu Al-Qasir. Dilanjutkan kisah perkataan Ibnu Umar yang menolak untuk berperang mengikuti fitnah. Dikeluarkan oleh Al-Bukhari dari Nafi' dari Ibnu Umar radhiyallahu anhu bahawa dua orang lelaki datang menemuinya dalam peristiwa fitnah yang telah dilakukan kepada Ibnu Az-Zubair radhiyallahu anhu. Kedua lelaki itu berkata, sesungguhnya orang-orang telah bercerai-berai dan engkau adalah putranya Umar bin Al-Khattab dan sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Karena itu apakah yang menghalangi engkau untuk memerangi mereka? Ibnu Umar berkata, karena sesungguhnya Allah mengharamkan darah saudaraku. Kedua lelaki itu berkata, bukankah Allah telah berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, wa qatiluhum hatta la takuna fitnatu wa yakunid dinu kulluhul lillah. Perangilah mereka supaya jangan ada fitnah dan supaya agama itu semata-mata bagi Allah. Quran Surah Al-Anfal ayat 39. Ibnu Umar berkata, kami telah memerangi mereka sehingga fitnah telah terhapus dan agama keseluruhannya telah menjadi milik Allah. Kamu malah ingin memerangi mereka sehingga terjadinya fitnah dan agama menjadi milik selain Allah. Terdapat tambahan dalam riwayat Utsman bin Saleh dari jalur Bakir bin Abdullah dari Nafi'
bahawa seorang lelaki menemui Ibnu Umar radhiyallahu anhu dan berkata, Ya ayahnya Abdurrahman, apakah yang mendorong engkau untuk melakukan haji dalam 1 tahun, kemudian dalam tahun berikutnya mengerjakan umrah dan meninggalkan jihad di jalan Allah? Sesungguhnya engkau telah mengetahui bahawa Allah sangat tegas dalam memerintahkan jihad. Ibnu Umar menjawab, wahai anak saudaraku, Islam itu telah dibangun di atas 5, iaitu beriman kepada Allah dan Rasulnya, solat 5 waktu, puasa pada bulan Ramadan, menunaikan zakat dan mengerjakan haji di Baitullah. Lelaki itu bertanya lagi, wahai ayahnya Abdurrahman, apakah engkau tidak mendengar yang difirmankan Allah SWT dalam kitabnya? Bismillahirrahmanirrahim. In ta'ifatani minal mu'minina tatalu fa aslihu bainahuma fa im baghats ihdahuma 'alal ukhra faqatilu lati tabghi hatta tafi'a ila amrillah. Dan jika ada 2 golongan dari orang-orang mukmin berperang, maka damaikanlah antara keduanya. Jika salah satu dari kedua golongan itu berbuat aniaya terhadap golongan yang lain, maka perangilah golongan yang berbuat aniaya itu sehingga golongan itu kembali kepada perintah Allah. Quran Surah Al-Hujurat ayat 9. Hingga kepada firman yang berikut, dan perangilah mereka supaya jangan ada fitnah dan supaya agama itu semata-mata untuk Allah. Quran Surah Al-Anfal ayat 39. Kemudian Ibnu Umar radhiyallahu anhu berkata, sesungguhnya kami telah melakukannya pada zaman Rasulullah SAW. Pada waktu itu agama Islam masih lemah dan jumlah orang yang memeluk Islam terlalu sedikit. Seorang lelaki itu terfitnah kerana memeluk Islam sehingga orang-orang kafir akan membunuhnya atau menyiksanya. Tetapi sekarang agama Islam telah kuat sehingga semua fitnah itu telah pupus. Lelaki itu bertanya lagi, apakah pendapat engkau mengenai Ali dan Utsman radhiyallahu anhu? Ibnu Umar radhiyallahu anhu menjawab, adapun Utsman, Allah telah mengampuninya. Apakah engkau tidak merasa berkeinginan untuk mengampuninya? Sedangkan Ali adalah sepupu dan menantu Rasulullah SAW. Sambil mengisyaratkan dengan tangan, ia berkata, ini adalah rumah beliau sebagaimana yang kamu lihat sekarang. Dikeluarkan juga oleh Al-Baihaqi dari jalur Nafi' serupa hadis ini. Begitulah yang diriwayatkan oleh Abu Nuaim dalam kitab Al-Hilyah dari Nafi'. Dalam riwayat Al-Bukhari juga dari jalur Nafi' dari Ibnu Umar radhiyallahu anhu bahawa seorang lelaki datang menemuinya dan berkata, wahai ayahnya Abdurrahman, mengapa engkau tidak melakukan sebagaimana yang telah difirmankan oleh Allah SWT dalam kitabnya? Bismillahirrahmanirrahim. In ta'ifatani minal mu'minina tatalu fa aslihu bainahuma fa im baghats ihdahuma 'alal ukhra faqatilul lati tabghi hatta tafi'a ila amrillah. Dan jika ada 2 golongan dari orang-orang mukmin berperang, maka damaikanlah antara keduanya. Jika salah satu dari kedua golongan itu berbuat aniaya terhadap golongan yang lain, maka perangilah golongan yang berbuat aniaya itu sehingga golongan itu kembali kepada perintah Allah. Quran Surah Al-Hujurat ayat 9. Apakah yang menahan engkau dari berperang sebagaimana yang telah difirmankan oleh Allah SWT itu? Ibnu Umar radhiyallahu anhu menjawab, wahai anak saudaraku, apakah lebih baik aku merasa malu kerana tidak melakukan sebagaimana dalam firman Allah itu daripada merasa malu disebabkan ayat lain yang Allah SWT berfirman, Bismillahirrahmanirrahim. Wa may yuqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannam khalidan fiha wa ghadiballahu alaihi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima. Dan barang siapa yang membunuh seorang mukmin dengan sengaja, maka balasannya ialah jahannam, kekal ia di dalamnya, dan Allah murka kepadanya dan mengutukinya serta menyediakan azab yang besar baginya. Quran Surah An-Nisa ayat 93. Dan terhadap firman Allah SWT, perangilah mereka supaya jangan ada fitnah dan supaya agama itu semata-mata bagi Allah. Sesungguhnya kami telah melakukannya. Diriwayatkan juga oleh Abu Nuaim dari jalur Sa'id bin Zubair, katanya, Ibnu Umar bertanya kepada lelaki itu, apakah engkau mengetahui yang dimaksud dengan fitnah itu?
Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah memerangi kaum musyrikin semata-mata agar mereka memeluk agama Islam. Perang ke atas mereka adalah fitnah. Beliau sallallahu alaihi wasallam tidak memerangi mereka untuk meluaskan wilayah. Perbuatan syirik menyekutukan Allah juga termasuk fitnah. Alhamdulillah, itulah kisah-kisah tentang Rasulullah SAW dan para sahabat-sahabatnya. Semoga menjadi pelajaran yang berharga bagi kita, bagaimana kita dapat mengamalkan dan menyampaikan kepada orang lain. Kita tutup dengan doa, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.